Aitorni hamjakma khairokma norok bai tongthung. Tini 4 tarik বুধবার কথমা কাহাম পড়ি নাই মাথায় নি 15 নি 21 নি সিমি 28 yora Kopokroke Brima Kroksa Puito Klaimani Kok Jisu aroni kutului turbai sidon tawon ganani amchayo thangka amchayo tongnai kananje khoroksa bini thani phaiye hai hinui sakha Oh dasa Dauni sasla Anu khairok jadi Angsajuk Mutai hamya Kobolui Belai ungui Tongkha hai phano jisu bono kokthai sa phano salia bini sagiri rok bini thani phaiye hai hinui koi safaikha Bono rohsidi Bojungno Ruktarui Keci kece Klayu Apro jisu hai hinui sakha mera kemajak hai Israelong ni thani simise ang rohor jago hai kheno abbri bini yakongo klaye Hodasa Anu chuba jadi hinui koikha jisu hai hinui sakha bosarokni chamungno nawoi sirokno lokhlai rwnai chaya Abo soino Haifano Lokfangni banta Klaimale Sirokbo Machabla hinui abrima sakha hake jisu bono hai hinui sakha brima nung belai puito gnang nung chanma haino khalai jagano aprono bini bosajak hamkha amongkha sobra jisuni kotoma kaham